Tapusin mo muna konti yan. Yan, tayo ng bit. Nasa kumukal. Electric fan parang maandar.
Wow, treasure. Treasure nakuha niya doon. It's very perfect oblong. Perfect circle. Yun naman. Oh. Okay. Yeah. Yan na. Cut. Minute na tubig. Minute na tubig ba? Yeah. Wow. Wow. Okay. So, nice na. Yan na.